Ndipo tikuyamba nkhani zathuzi ndi nkhani yakuti nduna ya za boma ang'ono ndi chitukuko cha kumidzi a Ben Phiri yati boma lakwaniritsa kugwiritsa ntchito ndalama zoposa 80 kwacha pa 100 kwacha iliyonse mwa ndalama zoposa 125 million kwacha za ku America zimene ndi zoyendetsera ntchito zolimbikitsa ulimi ndi ntchito za malonda. Izi zikutsatira kuti ntchitoyi inali pa chiopsezo choyimitsa chifukwa cha kulephera kwa boma kugwiritsa ntchito ndalama zokwana $70 million za ku United States mchaka cha 2025. McLeod Chilangiza walemba ripoti ili limene akuwerenga Chimwemwe Maseko. Poyankhula atakhazikitsa ntchito yomanga msika wa makono ku Mzuzu komanso mala za malonda akapoka Rural Growth Center ku Chitipa, Phiri anati ndiokhutira ndi momwe ndondomekoyi ikuyendera. Iwo anati potsatira zokambirana ndi bungwe la International Fund for Agricultural Development IFAD, boma linadzipereka kuti ligwiritsa ntchito bwino ndalamazi. Phiri kenako anachenjeza makontrakitala kumwe akugwira ntchitoyi kuti achepetse chinyengo komanso kuti aonetsetse kuti ntchitoyi amaliza mu nthawi yake. Kugwiritsa ntchito kwa ndalama kunafuta kwa zaka zimenezo kotero kuti anagwiritsa ntchito less than 30% or 35%. Ndiyeno mmene amati afuna kuchotsa ndalamazi chifukwa chokuti mwina sitimachita bwino, tinapempha kuti tatilolani tinachita negotiate defect kukhala kuti plan tilinayo ndiyeta kuthamanga kwambiri mu 8 months mozonsezi zachitika tasuntha mulingo wa magwiritsidwe ntchito ndalamawo, ndipo ndipotsimikizika mtima kuti ndi nthawi imene tapatsana kuchitira ntchito yabwino bwino sidzingatheke ndipo zisamathekenso kuti ndalama zimene atithandiza anthu kunja zidzibwerera chifukwa choti atifa Malawi tikulephera kugwiritsa ntchito ndikukhulupirira ndi chitonzo kwa Malawi. Mkulu wa trade Babla Ntapala anati misika ya makonoyi ipititsa patsogolo ntchito za ulimi m'dziko muno. Malinga ndi Ntapala, ntchitoyi ikugwiridwa m'maboma 11 m'dziko muno ndipo ipindulira alimi oposa 125,000. Dziko lonse la Malawi ma 11 districts amene tikugwiramo ntchito tikuyembeza kuti tigwire ntchito ndi anthu 125,000 people Malawi muno, komano kuno kukapoka tikukamba za anthu 14,000 amene apindule mu zitukuko zimene tikupanga kuno komanso pano pa msika wa kapoka umene tikupanga ku mission lero. Mfumu ya mzinda wa Mzuzu Achiyembekezo Moses anati misika ya makonoyi ithandizira kupititsa patsogolo ntchito za malonda. Ntchito imene ilani ndi manja awiri monga mukudziwa msika wa makono usinthanso maonekedwe a mzinda wa Zuzu komanso tindi vuto la malo a misika monga mukudziwa takhala tikuvutika ndi mavenda taunimu mmene tateremo ndi kuti tipumako ngati Zuzu City. Ntchito yomanga msika wa makono wa Mzuzu ikuyembekezeka kutenga miyezi 24 ndipo igwiritsa ntchito ndalama zokwana 15 billion kwacha, pamene malo a zamalonda akapoka Rural Growth Center ku Chitipa akuyembekezeka kukhala atatha pakutha pa miyezi 12 ndipo agwiritsa ntchito ndalama zokwana 7 billion kwacha. Ntchitoyi yomwe ikulandira thandizo kuchokera ku IFAD inavomerezedwa mu December mchaka cha 2019 ndipo imayenera kufika kumapeto mu August mchaka cha 2020. Pakadali pano ntchitoyi yomwe imayenera kufika kumapeto mu September 2026 ayiwonjezera kuti idzakhala itatha pofika mu 2028. Bungwe la National Initiative for Civic Education lalimbikitsa atsogoleri a ndale kuti asamangoyang'anira zipani pogwira ntchito zachitukuko. Izi zadza kansala wa dera la Usisi mboma la Nkhatabe a Russell Njiko atauza anthu ena ku derali kuti salabadira chitukuko chifukwa chakuti sanamuvotere. Deborah Madea wadza ndi ripoti ili limene akuwerenga Chimwemwe Maseko. Poyankhula pa mkumano omwe anakoza ndi mafumu ndipo anayitana ndale, mkulu wa NICE mu mzinda wa Mzuzu komanso Nzimba North Afrise Mapanga anati kukokana ngati uku kumachedwetsa chitukuko zomwe zingachititse kuti dziko la Malawi lilephere kukwaniritsa masomphenya ake a Malawi 2063. Amapanga kenako anapempha anthu osiyanasiyana omwe akuona kuti ntchito za chitukuko sizikufika m'madera mwawo kuti azitengapo gawo lokumana ndi adindo ndi kukambirana nawo nkhani za chitukuko. Pa nthawi inoyo ndi nthawi ya chitukuko, ndiye zofunika mafumu, anthu mudzi, akhansalara, a MP adera, tonse tikhale pa nkhani tizipanga za chitukuko chifukwa choti anthu sadya ndale.
Poyankhulapo phungu wa nyumba ya malamulo wa dera lakumpoto kwa boma la Nkhatabe Amakezi Chipalamoto Nkhwazi anena kuti ngakhale derali sinapatsidwe zitukuko pansi pa CDF aonetsetse kuti derali laganiziridwa komanso kupatsidwa zitukuko zina. Iwo anaonjezeranso kuti adzaonetsetsa kuti pa thumba la CDF la chaka chamawa adzaonetsetse kuti derali lapindula nawo. Kunoko tili mawadi awiri, Usisha ward and Chukwina ward. Nde ngati ma development apita ku Usisha ward. Only this area sana sinapangireko mwina sinakepo kachitukuko koma ose ndi Usisha ward. But still more, there's another chance. In the next financial year, I think they will be considered because we cannot do it. Sitting up and time was. Our senior group village headman Bia anati delali likhala likudikira mwachidwi kuti lione ngati malonjezo omwe phungu wa nyumba ya malamulo oyi walonjeza adzakwaniritsidwe chaka chamawa. Tiona poti kukuti ayankhula koma tiona kuti kusogoloko ife atiganizira bwanji ngati mmene nena MP kuti kusogoloko poti apazadusa kale tizidikirira kutiona kuti ifeso kutiganizira ngati anthu awo. Boma likuyenera kupereka ndalama zokwana 5 biliyoni kwacha ku thumba la phungu wina aliyense mu chaka cha zachuma kuchokera 2026 kufikira 2027. Dziko la Malawi likupitirira kuvutika kuti libwezeretse chilengedwe pofuna kuthana ndi mavuto amene amadza chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Chaka ndi chaka dziko lino likumakumana ndi ng'amba, ngozi zakugwa mwadzidzidzi ndi mavuto ena chifukwa cha kuonongeka kwa zachilengedwe, mwakuti padakali pano pali chiopsezo cha ng'amba imene ikhoza kuchitika mwezi wa Oktoba. Kwa monga mene Daniel Zimba kufotokozera izizi chomwechi ngakhale kuti boma ndi adindo ena akuchilimika kuti akwaniritse masomphenya achitukuko pofika mchaka cha 2030 komanso 2063. Mchitidwe owononga zachilengedwe ku Malawi unayamba ndithu pakanthawi. Bungwe la African Institute for Development Policy linapeza kuti dziko lino linataya mitengo pafupifupi 40 pa 100 iliyonse pakati pa zaka za 1972 ndi 1990 ndipo chiwerengerocho chimankanatsika. Pofika mchaka cha 2020 dziko lino linali likutaya mitengo pa malo okwana pafupifupi mahektala 33,000 chaka ndi chaka, ndipo mahektala 18 pa 100 aliwonse amakhala mu nkhalango zachilengedwe. Kuyambira mchaka chimenecho chiwerengero cha mitengo imene imadulidwa chaka ndi chaka chimakula kufika pa mahektala 42,000 pa chaka. Pofika pano malinga ndi unduna woona zachilengedwe dziko lino likutaya mitengo pa malo opitirira mahektala 250,000 chaka ndi chaka mu nkhalango zotetezedwa komanso malo ena. Undunawu ukuonetsanso kuti anthu komanso kampani pafupifupi 97 pa 100 aliwonse akudalirabe zipangizo zoononga chilengedwe zopangira mphamvu. Kugwiritsa ntchito zipangizo zoterezi ndiko kukukolezera kwambiri kuonongeka kwa chilengedwe pambali pa ulimi ndi zinthu zina, kuchititsa kuti ngozi za dzidzidzi komanso ng'amba ndi mavuto ena zisamakate mdziko muno. Komatu boma ndi adindo ena akuchilimika pokwaniritsa ndondomeko ndi malamulo zofuna kuthana ndi mchitidwe owononga za chilengedwe. Kumafunso nditakuti pali kusintha kotani pofika lero nanga pakuperewera ndi pati. Mchaka cha 2025 boma la Malawi linakhazikitsa ndondomeko yotchedwa National Energy Compact yomwe mwazina ikufuna kuonetsetsa kuti pofika mu 2030 mabanja 75 pa 100 aliwonse adzakhale akudalira zipangizo zamakono zopangira mphamvu. Pakadali pano kwangotsala zaka zinayi zokha kutsogoloku. Malinga ndi mkulu woona za mphamvu mu unduna wa za mphamvu a Joseph Kalowekamo, chaka chilichonse dziko lino likufunikira kumapereka mbawula zamakono 146,000, zipangizo zophikira mpweya wa LPG 117,000 ndi mbawula zofunika mafuta a ethanol 40,000 kwa anthu. Kufika tsiku la lero 2026 tinganene kuti tasalani zaka 4 ndi ntchito ilipo yayikulu yoti tichite, koma ndifotokoza kuti makampani ozimira paokha abwera ndithu kuzagwirana nafe ntchito ife akuboma kuthandizana ndithu kuti cholinga chimenechi masomphenya amene tayikawa akwaniritsidwe. Katswiri wa zachilengedwe a Godfrey Mfiti ati akukayikira ngati dziko lino likwaniritsa masomphenya ofuna kuti anthu ochuluka asiye zipangizo zoononga chilengedwe pofika mchaka cha 2030. Chikuoneka kuti ngati dziko sidachite bwino kwambiri makamaka kumbali imeneyi. Dziko la Malawi lilibe ma policy amene angathe kumalimbikitsa anthu kuti agwiritse ntchito mabuloko oumbidwa osaotchedwa ndi makala. Komanso tiona kuti makomo ndiko makala amene amaoneka kapena nkhuni kuti mitengo yake ndiyo yoderako kuposa gas.
zimenezi zomwe zikupititsa kunena kuti lepere ngati dziko. Koma posachedwapa nduna yoona zachilengedwe a Patricia Wiskes anauza Times kuti boma likuchilimika kuti lichotse misonkho pa zipangizo zonse zamakono zopangira mphamvu kuti anthu adzitha kuzifikira mosavuta. Inu mukuzindikira kuti ngati sitikugwiritsa ntchito gasi ndiye kuti amalawi ambiri akumagwiritsa ntchito nkhuni komanso makala zomwe zikumayika nkhalango zathu pa chiopsezo chachikulu. Komano kubwera kwa makampani amene ali ndi chidwi chokuti apititse patsogolo kuti amalawi ambiri tidzitsopano tisinthe ndi njira imodzi yomwe tikuona kuti ikhoza kuteteza nkhalango zochuluka. Dziko lino monga maiko onse osauka limadalira kwambiri thandizo la maiko olemera komanso mabungwe akunja pa ntchito zachitukuko kuphatikizapo zobwezeretsa chilengedwe. Koma posachedwapa ofesi ya Foreign Commonwealth and Development yalengeza kuti dziko la UK lichepetsa thandizo lake lobwera ku Malawi ndi 90 kwacha pa 100 kwacha iliyonse, ndipo izi zichitika mwapang'ono-pang'ono. Nalo dziko la United States of America lakhala likuchepetsa thandizo lake ku dziko lino kuyambira pamene Donald Trump anakhala mtsogoleri wa dzikolo, ndipo nthambi yake ya USAID komwe Malawi imapezako thandizo la pafupifupi $350 million chaka ndi chaka anaitseka. Komabe chiyembekezo chikadalipo chifukwa maiko wena monga Ireland ndi mabungwe monga UNDP atsimikiza kuti apitiriza kuthandizira Malawi pa zachilengedwe. Izi ndi malinga ndi akazembe a dziko la Ireland kuno ku Malawi a Kate Brede komanso nthumwi ya UNDP a Fenella Frost. Pamapeto pa zonse UNDP ikufunitsitsa kugwirana manja ndi boma la Malawi maka pa ntchito yotukula miyoyo ya anthu pa nkhani za mphamvu ndi chilengedwe. Nkuona kwathu boma la Malawi lili nacho ndithu chidwi chofuna kuthandizira mzika kusiya njira zononga chilengedwe, ndipo ndife odzipereka kugwira nalo ntchito. Pambali pa National Energy Compact, dziko la Malawi lilinso ndi masomphenya amene amalimbikitsanso kuti pofika mchaka cha 2063 amalawi ochuluka adzakhala kugwiritsa ntchito njira zamakono zopangira mphamvu, ndipo kuti zonse zizitheke zikufunika kugwirana manja komanso kuyikapo chidwi ndi zipangizo zokwanira. Nduna ya za mphamvu za magetsi ndi mafuta Maijin Matanga yalangiza kampani ya Eskom kuti iunikirenso ntchito zake. Mai Matanga ati izi ndi njira imodzi yopititsira patsogolo ntchito za kampani iyi. Ndunayi yanena izi pamene imakhazikitsa malo osungirapo mphamvu za magetsi zokwana mamegawati 20 ku Kanengo mu mzinda wa Lilongwe. Pemphero Malimba ndi ripoti. Amatanga ati Eskom ikuyenera kuunika madandaulo a anthu okhuza kuchedwa kulumikiza makasitoma atsopano ku magetsi komanso kuchedwa kuthana ndi madandaulo akufunika kukonza mavuto a magetsi m'madera a anthu. Pali magaps angapo amene ali mu Eskom. Mbali yoyambirira nkhani yoti macustomers akamapanga report mafaults apeza kuti kuna Eskom ikutenga nthawi isinapange respond to mafault aja. As a result macustomers akhala kudandaula kwambiri kuna kuti sakuthandizidwa moyenera. Komanso pomapezeka kuti mwina ena akupanga apply tipatseni magetsi ndi adikirira nthawi mwina mpaka chaka chimene asinandire magetsi. Ndeno mauza Eskom kuna kuti yafika nthawi tsopano kuti sabangokhala kumangokamba tisinta but it's time now kuna kuti tipange improve. Iwo auzanso Eskom kuti ionetsetse kuti nkhokwe yosungiramo magetsi yomwe ikhazikitsayi yathandizira kupititsa patsogolo ntchito yogawa magetsi kwa anthu. Mmodzi wa akuluakulu abungwe la Global Energy Alliance for People and Planet Carlo Koch omwe bungwe lawo lathandiza ntchito za nkhokwe yosungiramo magetsi ndi ndalama zokwana $20 million ati bungweli lathandizira kukhazikitsa malo apadera opititsa patsogolo ntchito ya nkhokwe yosungira magetsi ku sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu. Mmodzi wa akuluakulu a bodi ya Eskom a Wilford Sabola alimbikitsa anthu mdziko muno kuti agwirane manja ndi Eskom polimbana ndi mchitidwe wosakaza katundu wa Eskom, ponena kuti mchitidwe otere ukulowetsa pansi ntchito za kampani. Pamwambowu Eskom yasayinira mgwirizano ogwira ntchito limodzi ndi Global Energy Alliance for People and Planet pofuna kulimbikitsa ubale pakati pa magulu awiriwa. Nkhani izi zikufikani kuchokera kuno ku wireless ya Kanema ya Times TTV. Tikhati kupitiriza kupatsani zonse posachedwapa zikangotha izi choncho musatalikire. Government employees need money for your school fees, business, farming, home improvement or personal needs?
Worry no more. Malawi Enterprise Development Fund Limited, MEDIF, has the perfect solution for you with the GOM loan product. Get loans starting from 100,000 kwacha with bigger amounts available depending on your affordability. Enjoy flexible repayment periods from 6 months up to 60 months. Applying is easy. Just bring your national ID, application letter, employer reference letter duly stamped, employment number, and your latest payslip, which is optional. Fast, simple, convenient. Call our MEDIF call center now on 4295 for more information. MEDIF, empowering Malawians economically. Terms and conditions apply. Takulandirani mene tikupitiriza kupatsirani nkhani izi. Mpingo wa Katolika kudzera ku Archdiocese ya Lilongwe wakhazikitsa thumba la ndalama limene lithandizire pa ntchito zachitukuko ndi maphunziro. Nduna zachuma a Joseph Mwanamveka inali nawo pamwambowu ndipo inati izi zikugwirizana ndi cholinga cha boma chofuna kukweza dziko lino kuti likhale lodzidalira. Kingsley Jasi ali ndi ripoti ili limene wawerenga Clever Mwale. Pamwambo nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka anapereka 15 million kwacha ndipo analengezanso kuti mtsogoleri wa dziko lino apita Mutharika athandiza ndi 25 million kwacha. Mwanamveka anayamikira mpingo wa Katolika podzipereka kumbali ya chitukuko. Tonse tikudziwa kuti mpingo wa Katolika wakhala kumapanga chitukuko Malawi muno. Ili ndi masukulu, ili ndi zipatala, so kukhazikitsa kwa tiyende limodzi endowment fund ndiye kuti ntchito imene ikhali kukulira ndiye kuti church ya Katolika ikhala kuchita chitukuko chosiyana. Philip Madinga omwe ndi mkulu wa Standard Bank awasankha kuti akhale wa mpando wa bodi yoyendetsa thumbali. Ifeyo tufuna kuti tiyendese tu fund imene iyi mwachilungamo muonetsetsa tikusatira malamulo ndalama zisasongonekere. Ndinakambapo mu speech yanga kuti ifeyo atikhulupirire mwaona mu matrustees ambiri ndakatswire. Polankhula ndato lankhani Bishop wa Archdiocese ya Lilongwe a Vincent Mwakwawa anati dziko la Malawi lili ndi zonse zoliyenereza kutukuka koma pakufunika chiyanjano ndi kuyika chuma ndi nzeru pamodzi pothana ndi umphawi. Thumba limene lipoyamba likuonetsa kuti tizokhala amodzi a Malawi komanso thandizana. Ngati dziko tikudziona kuti munthu pali kasunga tukuke ayi umayenera kuti uganizo za moyo wa ena. Ngati Malawi ndizona mwina tili makutana ndi ena koma zimene nazo ndizothandiza kwambiri. Mpingo ufuna kutolera ndalama zokwana 10 billion kwacha zoyambira thumbali pomatha chaka chino. Mu nkhani za masewero timu ya Mighty Wanderers yabwerera pamwamba mu ligi ya FDH Bank italepherana ndi Masters pomwetsana chigoli chimodzi kwa chimodzi pa masewero amene anachitika pa bwalo la mpira mu mzinda wa Blantyre. Zateremu ndiye kuti Wanderers ndi mapointi okwana 22 pa masewero okwana 10 ndi amodzi ndipo ikusiyana ndi Silver Strikers ndi Blue Eagles ndi zigoli chabe. Mphunzitsi wa Wanderers Bob Mpinganjira anati anasemphana ndi mwayi waukulu wakuti achite bwino kudzera pa zigoli. Anani masewera abino kwambiri kumalizati zimene sinakhale kuno timu ngati yathu tumasera kuno tumafunisisa na kabanga wetu so ngachawani wani nimene makalira mpira tukomereze result imene lemata sura kenya bino kwambiri kwambira ndi tunagolesa kwambira umatinaji sasa masanga sports net nakatabuti panga defend bino Kulano nenda ninagari mpira wakarira tukomereze ndi amikira nyamata kuti second club ngombiri apart from result imene hiyo tisiti maifuno takangatireti machase zambiri umasiti majini zigoli so mumpira wa miendo mafunika muzishina zigoli so ngati sina chinyi ntazo sina results kama kama mtu and job ino kuti tunima players otakuza kumenya game nthaina yonse zimene zimene mafunikira mu team tingo walimbikisa tuone kutsogolo kuti zikabanje. Mphunzitsi wa timu ya Mighty Wanderers Bob Mpinganjira ndipo mphunzitsi wa Masters Peter Mponda anayamikira osewera awo chifukwa choyesetsa kuti apeze point imodzi pa masewerowa.
yanyamuka lero kunyamuka tinanyamuka kalekale. It's a tough league, it's a tough season. Mutati muone mene masewero yakuendera kwati mene ina iliyonse. Palibe amene timu imene timanena kuti guaranteed ingeratu 3 points. Today we should give credit kwa Anyamata amene alimbikirira kunena kuti tipeseko point. Napai timanena kuti timafunisa 3 points kwa mene alili wonders. Point ndio kwa nini tibwera nayo kuno. Mbili timanga manage fitness komanso no Anyamata atusema amenya ndi strength yake. Amenya ndi Kabirinya, amenya ndi Ngambi, ametipoza kunena kuti ndi anthu atali atali. Ndimango pita mipita yaitali mamba. Sama tuini mwana ngosi. Manena kunena kuti isipita kusogolo asikatisungida. Stena atapita na tipasa nosi mene timafuna. Mphunzitsi wa timu ya Masters apita Mponda. Ndipo Silver Strikers yalepherananso ndi Mitundu pabwalo ladedza pogoletsana chigoli chimodzi kwa chimodzi. Pamasewero ena Kamuzu Barracks yagonjetsa Mafco ndi zigoli zinayi kwa chimodzi pamasewero amene achitikira pabwalo la Sivo mu mzinda wa Lilongwe. Ndipo Karonga United yagonjetsa Craig Sporting ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi pabwalo la Karonga. Wachiluka mphunzitsi wa timu ya FCB Nyasa Big Bullet Heston Muntali wati ndi chikhulupiriro chakuti timu iyambiranso kuchita bwino posachedwa. Muntali anayankhula izi pamene timu yasewera masewero atatu osapambana mu ligi ya FDH Bank komanso chikho cha Airtel Top 8. Mavuto Kambuwe ali ndi ripoti. Timu ya Bullets yasewera masewero kona atatu osapeza chipambano china chilichonse mpikisano ya Airtel Top 8 komanso FDH Bank Premiership. Timu iyi idagonja 1-0 ndi timu ya Dedza mu mpikisano FDH Bank loweruka. Padadusa masabata awiri idagonjanso ndi timu ya Ekhaya mu mpikisano wa Airtel Top 8. Sabata yatha timu ya Bullets idalepherana posagoletsana chigoli china chilichonse ndi timu ya Ekhaya mu mpikisano wa FDH Bank Premiership. Muntali anati ndokhumudwa ndi mmene anasewera osewera ake pamasewero amene amasewera ndi timu ya Dedza. Tikanena zankati mu umenyedwe wake timakhanga timene tikukakamizidwa kuti timenye mpira ngati Anyamata wa matupi akulemera komabe sitinamenye pa golo kusonyeza kuti ndikovuta kuti tipambane ngati sitinamenye pa golo. Ndipo mphunzitsi wogwirizira wa timu ya Dedza Luka Miranzi anati kupambana ndi timu ya Bullets kwapatsa mangolomera kuti achite bwino mu ligi ya chaka chino. Choyambirira tungoyamikira Anyamata because last week tinaluza ndi Chitipa ndi tinazusa Anyamata kuti zimene zasapita jangane game ine ibwera pasukulu. That's why Anyamata achitenga kuchibulisa chiro siku lero. Pakatali pano timu ya Dedza ndi point okwana 11 itasewera masewero okwana 11 mu mpikisano wa FDH Bank Premiership. Kuti nkhani za masewero timu ya masewero mpira wa manja ya dziko lino ya Queens yapambana koyamba kumpikisano wa Commonwealth itagonjetsa Northern Ireland ndi zigoli 64 kwa 48 pamasewero a chiwiri a timuyi amene achitikira pa bwalo lochedwa Pool A makamaka mu gulu A ku Glasgow mdziko la Scotland. Queens yapambana koyamba kutsatira kugonja zigoli 65 kwa 44 ku timu ya South Africa pamasewero ake oyamba amene analiko dzulo. Malawi tsopano ikumana ndi England pamasewero amene akhale ikupitiriza ulendo wake ku mpikisanowu. Ngati zathu nzomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Dziko la Malawi likupitiriza kuvutika ndi kubwezeretsa chilengedwe chake. Boma lati lakwaniritsa kugwiritsa ntchito ndalama zoyenera pa ntchito yolimbikitsa ulimi ndi malonda yotchedwa trade. Ndipo nkhani za masewero Mighty Wanderers yabwerera pamwamba mu ligi ya FDH Bank. Mukhoza kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa tsamba la Times 360 Malawi, pa Facebook, pa X @Times360 Malawi komanso polembetsa nambala yanu ku 1895 ndi kuimba *1895 hash. Muna indine Ronald Mpaso ndikufuneni madzulo opambana pene mukupitiriza kuonera program osiyana-siyana pano pa wireless yakanema ya Times TTV zabwino zonse.